Takulandirani ku uthenga wabwino ndi wokoma kuposa mmene tiganizira. Moto 6. Moyo mwa Khristu. Kodi moyo ndi chiyani? Palibe munthu amene angapereke yankho langwiro ku funsoli. Ngati anthu akanayankha funso limeneli, ndiye kuti mwina akanakhoza kulenga za moyo. Koma chabwino chimene tingachite ndi kufotokoza makhalidwe a moyo ndi kusonyeza mmene umaonekera. Timauzidwa kuti moyo uno ndi umene tapasidwa mwa Khristu Yesu. Funso ndi lakuti, kodi ife moona kwenikweni tapasidwa china chake, kapena kodi iyi ndi njira yophiphirisira imene Baibulo limayankhulira? Munthu akalandira moyo amalandira chani? Mwachisanzo tiye tikambenane za Lazaro atamwalira. Kodi chinali kusowa chiyani kwa iye? Kodi nchiyani chinamupangisa kukhala wopanda nzeru? Kodi nchiyani chinachitisa kuti maganizo ndi thupi lake lisamagwire ntchito bwino moti nkukhala doti? Kodi chinali kusowa nchiyani? Kodi chinali mpweya wotuluka m'mapapu ake? Moyo ndi chinthu chimene Mulungu yekha ali nacho, ndipo ndi iye yekha amene angathe kupereka. Nkutheka kuti sitingadziwe kuti ndi chiyani, koma timadziwa kuti chilipo komanso kuti ndi chenicheni. Bungwe likangobadwa timadziwa ngati bungwe ndi la moyo kapena ayi, chifukwa zizindikiro zina zimaoneka pa zimene timayang'ana. Pa nkhani ya nyama timayang'ana kayendedwe koziyimira paokha. Kuyankha kolimbisa chinthu chosonyeza kuti munthu uyu ali ndi kuthekera kochita ntchito zina. Ngati ntchitozo zikuonekera, ndiye kuti timati chinthucho ndi cha moyo. Ngati ntchitozo palibe, ndiye kuti timati yafa. Mitundu yosiyanasiyana ya moyo. Kaya moyo uli wotani, zomera za anthu, nyama, zirombo, mbalame, nsomba ndi tizirombo toyambisa matenda timagawana mofananamo. Mwina mwake tikafika ku tanthauzo lofunika la izo, moyo wonse umakhala wofanana, ndi mphamvu yofanana ndi imene ili munyerere imene imapasanso moyo wa munthu. Chinthu chimene chosimikizika nchakuti moyo umazionesera wokha mosiyanasiyana mzamoyo zosiyanasiyana, ndipo mlingaliro limeneli tinganene kuti pali zamoyo zosiyanasiyana. Kuyambira pakubadwa, mbalame imakhala ngati mbalame, nsomba ngati nsomba, galu ngati galu, ndi munthu ngati munthu. Pali makhalidwe ena ake omwe safunikira kuphunzira momwe alili m'moyo, ndipo ndi gawo lofunika la chamoyo chomwe umalandira m'moyo otero. Mwa njira ina, moyo si chinthu chophunzitsidwa kapena kupangidwa. Moyo ndi chinthu chodabwisa. Moyo ndi chinthu chobadwa nacho, chomwe chimakhalapo pakubadwa ndi chomwe chili mkati mwake. Mikhalidwe yomwe izaonesere momwe chamoyocho chizakhalira ndi mtundu wa cholengedwa chomwe chizakhala. Zilibe kanthu momwe iye amayesera ndi momwe amaphunzirira. Galu sazakhala mphaka. Chabwino kuphunzitsa galu khalidwe la mphaka kumangopangisa galu wosokonezeka kwambiri komanso wosasinthidwa bwino. Moyo wauzimu ndi wathupi. Moyo wauzimu ukhoza kumveka mu njira zingapo, kotero tiye tifotokoze chomwe tikutanthauza tikamakamba za moyo wauzimu. Zitakutanthauza za kukhalapo kwa zolengedwa za uzimu, mtundu ndi moyo omwe zilimo. Mwakutanthauza uku, mizimu yonse ili ndi moyo wauzimu kuphatikiza mulungu, angelo ngakhale ziwanda. Ndi mtundu wa moyo omwe suli wakuthupi. Komabe uwu si mtundu wa moyo wauzimu omwe tikufuna kukambirana pano. Ndi zotheka kwa anthu mu thupi lathu tsopano kulandira mtundu wina wa moyo umene timautchula kuti moyo wauzimu, ndipo izi ndi zomwe tikuyang'ana tsopano. Kodi moyo wauzimu uwu timaufotokozera bwanji? Nkhani zomwe tikukamba ndi mtundu wina wa moyo umene Mulungu amapereka kwa iwo ozipereka kwa Khristu. Moyo umenewu umatikhuza pa mlingo wauzimu, ndiko kuti umakhuza maganizo athu osati matupi athu. Ichi ndi chifukwa chake timatcha moyo wauzimu. Moyo umenewu ndi mphatso yochokera kwa Mulungu kudzera mwa Yesu Khristu, ndipo sungapezeke mwa njira ina iliyonse. Imodzi mwa zinthu zofunika kwambiri zomwe tiyenera kumvetsetsa ndi chikhalidwe cha moyo uno ndi momwe ulili weniweni. Ndikofunikiranso kumvetsetsa momwe moyo uno ungalandirire ndi kulandiridwa.
kodi mzimu ndi moyo nzofanana? Pakuti monga thupi lopanda mzimu lili lakufa, choteronso chikhulupiriro chopanda ntchito chili chakufa. Yakobo 2:26. Kodi nchiyani chimene chimachitisa munthu kufa? Baibulo limanena kuti kulibe mzimu. Izi zikugwirizana ndi zimene timawazira pa Genesis 2:7 zokhuza mmene munthu analandira moyo poyamba. Limanena kuti Mulungu anawuzira mphuno mwa munthu mpweya kapena mzimu wa moyo, ndipo ichi ndi chimene chinapangisa munthu kukhala mzimu wa moyo. Baibulo mosasinthasintha limayimirira mzimu kukhala chinthu chachikulu chimene chimapangisa munthu kukhala wa moyo. Mavesi osatirawa akusonyeza zimenezi momveka bwino. Ndipo mzimu wake unabweranso, ndipo anauka pomwepo, ndipo analamulira kumpasa iye chakudya. Luka 8:55. Ndipo atatero anapereka mzimu. Luka 23:46. ndi kunena kuti Ambuye Yesu landirani mzimu wanga. Machitidwe 7:59. M'mavesi amenewa ndiponso m'mavesi ena ambiri tikuona chiphunzitso chomveka bwino chakuti mzimu, kaya uli wotani, ndi chinthu chofunikira kwambiri chimene chimapangisa munthu kukhala wamoyo. Mzimu ukachoka, munthuyo amakhala wakufa, ndipo mzimu ukabwerera, munthuyo amakhalanso ndi moyo. Nzoona kuti pali akhristu ambiri amene amakhulupirira kuti mzimu ndi chinthu chenicheni chimene chimapitirizabe kukhala pamene munthu wamwalira. Iwo amakhulupirira kuti ngakhale kuti thupi limasiya kugwira ntchito, mzimu umapitirizabe kukhala ndi moyo m'malo osakhala athupi. Limene ndi lingaliro lonyenga limene silichirikizidwa ndi Baibulo, ndipo limayala maziko azikhulupiriro zambiri zonyenga, monga chiphunzitso chakuti paimfa munthu amapita mwansanga ku mphoto yake kumwamba, kapena ku hero woyaka moto kosatha. Kumatisogoleranso kukhulupirira kuti nkotheka kulankhulana ndi anthu akufa, kapena lingaliro loopsa mofananamo lakuti mzimu wa Mulungu uli munthu payekha wosalalira pa Mulungu ndi Yesu. Pofuna kuthana ndi zikhulupiriro zabozazi, ena achita zinthu monyanyira. Amalesa mzimu ku malingaliro ndi kukana kuti mzimu ndi gawo lenileni lopangidwa ndi mtundu wina wamphamvu. Chinthu chenicheni chimene sitingathe kufotokoza. Zonse ziwirizi ndi zaboza, ndipo zimasusa zimene Baibulo limanena. Kukombatira chimodzi kapena chinacho kuzatisogolera ku njira yomwe isatikakamize kutenga njira yomwe ingapatukire ku njira yachoonadi. Chotero ngakhale kuti sitingathe kufotokoza tanthauzo la moyo, timadziwa kuti tili nawo. Moyo ndi chinthu chenicheni, ndipo moyo wathu umatchedwa mzimu wathu. Izi ndi zoonanso kwa Mulungu. Moyo wa Mulungu umatchedwanso mzimu wa Mulungu. Chikhalidwe cha munthu. Chimodzi mwa zifukwa zazikulu zomwe zimapangisa kuti pakhale kusamvetsetsa ndi kusagwirizana pa nkhani ya chilungamo wa chikhulupiriro ndi chakuti pali chisokonekero pa chikhalidwe cha munthu pa vuto lenileni la munthu. Ena amakhulupirira kuti vuto la munthu ndi lakuthupi, ndipo chifukwa chake amakhulupiranso kuti njira yothetsera vutoli ndi yakuthupi. Iwo amakhulupirira kuti chifukwa chenicheni chimene munthu amachitira uchimo nchakuti ali ndi thupi lofowoka logwa la uchimo limene anatengera kwa Adamu. Amakhulupirira kuti ngati mothandizidwa ndi Khristu titha kubweretsa matupi awa pansi pa chilango, ndiye kuti titha kusiya kuchimwa. Koma zoona zake nzakuti pali mbali ziwiri za chibadwa cha munthu. Pali chakuthupi ndi chakuzimu. Munthu ali ndi mzimu komanso thupi, maganizo komanso thupi. Kodi vuto lenileni la munthu ndi chani? Kodi nchiyani chimene chimamupangisa kukhala kapolo wa uchimo ndi mdani wa Mulungu? Kodi thupi lake kapena mzimu wake? Ndi thupi lake kapena maganizo ake? Taona ndi zimene Mulungu amatiuza m'mawu ake. Pakuti chisamaliro cha thupi chidana ndi Mulungu, pakuti sichigonja ku chilamulo cha Mulungu, ndipo sichikhonza kutero. Aroma 8:7. Izi ndi zomveka bwino. Vuto la munthu ndi loti ali ndi malingaliro a thupi, ali ndi mzimu woyipa omwe sungathe kuchita zabwino. Malingaliro enieni a munthu wochimwa ndi woyipa, ndipo chotero nkosatheka kuti iye achite zabwino. Vuto si thupi lake koma maganizo ake. Vuto la munthu si la kuthupi koma la uzimu,
ndipo liyenera kuthesedwa pa mulingo wauzimu osati wakuthupi. Pakuti mkati mwa mitima ya anthu mutuluka maganizo oyipa, zachigololo, zachiwerewere, zakupha. Marko 7:21. Tsopano nzoona kuti baibulo kawirikawiri limatchula thupi kapena kuti thupi kukhala vuto. Tsopano nzoona kuti baibulo kawirikawiri limatchula thupi kapena kuti thupi kukhala vuto. Mwachitsanzo pa Roma 8:8 amanena kuti amene ali mu thupi sangasangalatse Mulungu. Komabe vesi losatira lomwe Aroma 8:9 likutisonyeza kuti silikunena za thupi lenilenilo ndi magazi, koma maganizo a thupi kapena mzimu wa thupi, pakuti timauzidwa. Koma inu simuli mthupi koma mu mzimu, ngatitu mzimu wa Mulungu agonera mwa inu. Koma ngati munthu alibe mzimu wa Khristu sali wake wa Khristu. Aroma 8:9. Mofanana ndi zimenezi, lemba la Roma 6:6 limatiuza kuti thupi la uchimo lawonongedwa chifukwa chogwirizana ndi Khristu. Koma nzachidziwikire kuti tidakali ndi matupi athu athupi ndi mwazi, ndipo iwo adakali ofowoka ndi kuvutika ndi zotsatira za uchimo ngakhale titakhala ndi Khristu. Chotero nkachidziwikire kuti baibulo silimanena za matupi athu enieni pamene limanena za thupi lathu la uchimo, koma likunenanso malingaliro athu, mbali ya uzimu ya ife yomwe ili vuto lathu lenileni. Chikhalidwe cha moyo wa munthu. Kodi moyo wa munthu ndi wotani kapena mzimu wa munthu? Mwachibadwa munthu ali ndi moyo umene uli wofowoka, wachithupithupi ndi woyipa mwachibadwa, ndipo palibe chimene munthu angachite pa izi mwa iye yekha. Chikhalidwe chofowoka chachithupithupi ndi china chake chimene iye anachilandira, ndiwo moyo umene unaperekedwa kwa iye, kusamutsidwa kuchokera ku mibado kupita ku mibado kupyolera zaka 5,000. Miyoyo yomwe tikukhala imasonyeza chikhalidwe chathu. Tikalandira moyo pakutenga thupi, timalandiranso chikhalidwe chathu. Chifukwa cha ichi, cholengedwa chobadwa ndi galu chimachita ngati galu, ndi nkhumba imachita ngati nkhumba, chifukwa cha moyo womwe aliyense adatengera. Momwemonso munthu nthawi zonse amakhala munthu, koma chofunika kwambiri amakhala wochimwa ndi chizolowezi chochita zoyipa nthawi zonse, chifukwa ichi ndi chikhalidwe chimene adalandira pakubadwa. Chikhalidwe chake chimagwirizana ndi moyo kapena mzimu umene iye anatengera. Tsopano titha kumvetsa kuti tinatenga chikhalidwe cha uchimo kapena kuti mzimu wa uchimo, ndi kuti umunthu uwu ndi thunthu lomwe tili pa mulingo wa kuthupi ndi ozimu. Mwakuthupi timabadwa ndi zofowoka za majini zofanana ndi za anthu onse. Mu mzimu timabadwanso ndi mizimu yakugwa yomweyi yovunda. Malinga ndi ngati anthu ndi amuna adzakhala ndi mzimu wakugwa wakuthupi kapena chikhalidwe, ndipo adzakhala osakhoza kukanadi tchimo. Malingana ngati anthu ali amuna adzakhala ndi mzimu wakugwa wa thupi kapena chikhalidwe, ndipo adzakhala osakhoza kukanadi tchimo. Nzosatheka kuti chilengedwe chilichonse mchilengedwechi chizichita zinthu zosemphana ndi chikhalidwe chake. Munthu amabadwa mwachithupithupi ndipo amakhala moyo wachithupithupi. Chipembedzo chonyenga. Chimodzi mwa makhalidwe a zipembedzo zonse zonyenga ndi chakuganizira kwambiri za thupi lathu kapena zochita zathu zakunja. Kupyolera mukuzunzika kwa thupi, kulanga kokhwima miyambo ndi miyambo ndi zochita zakunja, munthu amayesa kuthetsa vuto la chikhalidwe chake chonyansa chakuthupi. Koma lingaliro ili ndi lolakwika kwambiri. Awa ndi maziko a malamulo, chipembedzo chozikidwa malamulo. Mfundo zimenezi zimasogolera ku lingaliro lakuti zonse zimene munthu ayenera kuchita kuti agonjetse uchimo ndi kuchititsa thupi lake ndi malingaliro ake kumvera mwambo wa malamulo oyikidwa. Tiyenera kunena mobwerezabwereza, vuto la munthu silili kunja, si thupi lake lomwe liyenera kusintha, koma mzimu wake kapena malingaliro ake. Iye akusowa mzimu watsopano, akusowa maganizo a Khristu. Ndiye titha kuona ngati chimene tikufuna ndi mzimu watsopano, tidzawupeza kuti? Kodi tizilenga tokha? Kodi tizikulitsa? Kodi tidzapanga khama la moyo wonse? Kodi ife mwa ife tokha
ndi kupyolera mu zoyesayesa zathu tikhoza kukhala monga Khristu? Ayi. Baibulo limanena kuti tingaulandire kokha ngati mphatso yochokera kwa Mulungu. Iyi ndi ntchito ya uzimu ndi chinthu chopanda mphamvu ya munthu kuchipeza. Ngati tikufuna kupeza malingaliro atsopanowa, tiyenera kuulandira ngati mphatso yochokera kwa Khristu mwachikhulupiriro chokha. Palibe mwantherali njira ina. Palibe kuyesesa kwa munthu kungapangise wochimwa kukhala woyera. Palibe kuchuluka kwa chilango chomwe chingasinthe malingaliro akuthupi kukhala malingaliro auzimu. Chikhalidwe chatsopano kapena cholengedwa chatsopano chiyenera kukhala ntchito yokhayo ya Mulungu mwa Khristu. Ngati munthu sabadwa mwatsopano sakhoza kuona ufumu wa Mulungu. Ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi mzimu sakhoza kulowa mu ufumu wa Mulungu. Yohane 3:3-5. Ili ndi yankho kuvuto la uchimo la munthu. Ndilo yankho lokhalo. Munthu aliyense amene akuyembekezera kuzakhala ndi moyo wosatha ayenera kubadwanso mwatsopano, chifukwa ndi njira yokhayo imene uchimo ungagonjetsedwere. Ayenera kubadwanso mwatsopano mwa mzimu. Kodi izi zikutanthauza chani? Kumbukirani kuti mzimu ndi moyo. Yesu anati mzimu wa munthu ndi moyo wa munthu, ndipo mzimu wa Mulungu ndiwo moyo wa Mulungu. Chimene Yesu ananena chinali chakuti njira yokhayo imene munthu angapulumukire ku mphamvu ya uchimo ndi kuyeretsedwa mu ufumu wa Mulungu, ndiyo kulandira moyo wa Mulungu kapena mzimu wa Mulungu. Ayenera kulandira chikhalidwe chosiyana kotheratu ndi choyipa chake. Pali anthu ambiri amene amakhumudwa ndi choonadi chodabwisachi. Ena amatsutsa lingaliro lakuti munthu angakhale ndi moyo weniweni wa Mulungu. Kwa iwo likuoneka kukhala lingaliro la mwano, kusonyeza kuti munthu ndi Mulungu angakhaledi ndi moyo omwewo. Amaopa kuti zingapangise anthu kuzikweza kapena kutipangisa kutenga ndi chiphunzitso cha milungu. Koma mawu a Mulungu akuphunzitsa zinthu momveka bwino. Sitiyenera kuchita mantha. M'malo mwake tiyenera kuopa kuzikana. Ndi malingaliro athu olakwika ayenera kutayidwa pambali osati mawu a Mulungu. Iye ndabwera kuti akhale ndi moyo ndi kuti akhale nawo wochuluka. Yohane 10:10. Thupi lalo lili kachisi wa Mzimu Woyera amene ali mwa inu, amene muli naye kwa Mulungu ndipo simuli a inu nokha. 1 Korinto 6:19. Koma iye ophatikana ndi Ambuye ali mzimu umodzi. 1 Korinto 6:17. Ine mwa iwo ndi inu mwa ine, kuti akhale na ine mwa iwo ndi inu mwa ine, kuti akhale angwiro mwa mmodzi. Yohane 17:23. Pali mavesi ambiri a m'Baibulo omwe amaphunzitsa choonadi chofanana. Mkhristu amakhala mwana weniweni wa Mulungu, kwenikweni nchifukwa amalandira moyo weniweni wa Mulungu. Kodi izi si zimene zimachitika kwa makolofe ndi ana? Amakhala ana athu aamuna ndi akazi chifukwa amalandira moyo wathu weniweni, ndipo chifukwa chiyani amachita zinthu ngati ife njira zambiri. Choncho mawu a Mulungu amatiwuza kuti umu ndi mmene tiyenera kukhalira ngati Mulungu. Kukhala cholengedwa chatsopano ndi chifukwa chakuti tili ndi moyo mwa ife, ndipo uwu ndi moyo wochita. Choncho mawu a Mulungu amatiwuza kuti umu ndi mmene tiyenera kukhalira ngati Mulungu. Kukhala cholengedwa chatsopano ndi chifukwa chakuti tili ndi moyo mwa ife, ndipo uwu ndi moyo wosachita tchimo. Aliyense wobadwa mwa Mulungu sachita tchimo, chifukwa mbewu yake ikhala mwa iye, ndipo sakhoza kuchimwa chifukwa wabadwa kuchokera kwa Mulungu. 1 Yohane 3:9. Ichi ndi choonadi. Amuna sagonjetsa uchimo chifukwa amayesa kuchita zabwino. Sapeza chigonjetso mwakulimbana ndi mayesero. Pakuti ndidziwa kuti mwa ine ndiko thupi langa simukhala chinthu chabwino, pakuti kufuna kuli ndi ine, koma kuchita chabwino sindikupeza. Aroma 7:18. Njira zoterezi ndi zopanda pake komanso zokhumudwitsa.
sizingasogolere ku chigonjetso chifukwa sitingathe kukana chikhalidwe chathu. Chiyembekezo chokha ndi chakuti titha kulandira chikhalidwe chatsopano kapena moyo watsopano, ndipo izi ndi zomwe Mulungu amatipasa pamene watipasa Mzimu wake woyera. Ndi chikhalidwe chake, moyo wake wangwiro umene sungathe kukhuzidwa ndi uchimo. Pakuti chilamulo cha Mzimu wa moyo mwa Khristu Yesu chinandimasula ine ku lamulo la uchimo ndi la imfa. Aroma 8:2. Mawu kapena mzimu. Palinso funso limodzi lofunika lomwe likufuna kuyankhidwa. Ndi chiyani chomwe chimasintha wochimwa kukhala woyera? Kodi ndi mawu a Mulungu kapena ndi mzimu wa Mulungu? Kapena kodi mawu a Mulungu ali chimodzimodzi ndi mzimu wa Mulungu? Iye anati, mawu amene ndilankhula kwa inu ali mzimu ndi moyo. Yohane 6:63. Zimenezi zingasogolere ku chikhulupiriro chakuti Khristu sakhala kwenikweni mwa anthu ake, ndi kuti kwenikweni suli moyo wa Mulungu umene kwenikweni uli ogwirizanitsidwa ndi moyo wa Khristu. Akhristu ena amakhulupirira kuti zimenezi zikutanthauza kuti tikamawerenga mawu a m'Baibulo timasintha, timalandira maganizo kuchokera m'Baibulo, ndipo amasintha maganizo athu kuti maganizo athu akhale monga maganizo a Mulungu. Ndipo izi ndi zimene zikutanthauza kunena kuti tili ndi moyo kapena kuti timaganiza mofanana ndi mmene iye amaganizira. Mu Yohane 5:39 Yesu anati, musanthula m'malembo chifukwa muyesa kuti muli nawo moyo wosatha. Yohane 5:39. Tanthauzo la mawuwa limamveka bwino tikamawerenga m'Baibulo ena osati King James. Tikuona kuti zomwe Yesu ananena kwenikweni zinali musanthula m'malembo. Iye sanawalamulire iwo kuphunzira malembo, koma m'malo mwake anali kunena za chizolowezi chawo chofufuza malemba, pokhulupirira kuti kuchita zimenezi kukawasimikizira moyo wosatha. Ayuda ankakonda kuwerenga malemba, koma cholinga chawo chinali chiyani pochita zimenezi? Iwo ankaganiza kuti moyo wosatha unali m'malemba. Iwo ankaganiza kuti mwakudya mawuwo azalandira madalitso a Mulungu, koma Yesu anapitiriza kusonyeza cholinga chenicheni cha malemba, ndipo iwo ndiwo akundichitira ine umboni. Yohane 5:39. Ichi ndi cholinga cha malemba, kuchitira umboni za Khristu. Ayuda ankawerenga malemba poganiza kuti powerenga ndi kuloweza mawuwo azapeza moyo, komabe mawu sangapase moyo. Cholinga cha mawuwa ndi kusogolera kwa Khristu, yemwe ndi moyo weniweni komanso amene angatipase moyo wosatha. Monga Paulo akunena mu Agalatiya 3:24, chilamulo chinali mphunzitsi wathu kutifikisa kwa Khristu. Choncho Yesu anapitiriza kunena kuti simufuna kudza kwa ine kuti mukhale ndi moyo. Yohane 5:40. Ine ndine njira, choonadi ndi moyo. Yohane 14:6. Ndi chinthu chomvetsa chisoni bwanji Ayuda ankafufuza ndi kuphunzira malemba, ankatha kufotokoza chiphunzitso chilichonse, ndipo ankaonesa kuti akuloweza ndime za mawuwo, ngakhale kulemba zigawo ndi kuzisoka nzovala zomwe ankavalazo kapena kuzika pa makoma a nyumba zawo. Komabe iwo anaphonya mfundo yonse ya zimene anali kuwerenga. Chidziwitso chonsechi chinali ndi mfundo imodzi yokha, cholinga chimodzi, ndipo chinali kuwasogolera kwa Khristu. Komabe pamene iwo analandira mawu amene analankhula za Khristu, iwo anakana Khristu. Komabe pamene iwo analandira mawu amene analankhula za Khristu, iwo anakana Khristu mwini wake, chenicheni cha moyo chimene mawuwo anali kuwalozera iwo. Paulo akutiwuza kuti chikadapatsidwa lamulo lakupasa moyo, chilungamo chikadachokera ku lamulo. Agalatiya 3:21. Koma izi sizinatheke, mawu sangatipase moyo. Mosasamala kanthu za mmene tingawalozere, mosasamala kanthu za mmene tingawaganizire, mosasamala kanthu za mmene angasonyezere choonadi mokongola. Mawu sangatipase moyo. Ndi Khristu yekha mawu a moyo a Mulungu amene angathe kutipasa moyo, osati mwakutilangiza kapena kutiphunzitsa kapena kusonkhezera maganizo athu, koma mwakudzala mwa ife mbewu ya moyo wake, mphamvu yake ya moyo, Mzimu Woyera, mwakutero kutipanga ife kukhala olandira nawo moyo wa Mulungu, chikhalidwe cha Mulungu. Chotero kachiwirinso Paulo akutiwuza kuti chilembo chimapha koma Mzimu upasa moyo. 2 Akorinto 3:6. Ndiponso Ambuye Yesu ndiye Mzimu omwewo. 2 Akorinto 3:17.
mawu ndi ofunika kwambiri kwa ife komanso moyo wathu. Tiyenera kuphunzira mawu ndipo tiyenera kuwamvetsa, koma izi zimatithandiza kupeza ndi kugwira kwa Khristu. Ndiye yekha amene angatipase moyo.